igobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchumulilia undizi TV wakire buyani mambia ende engia eyu nyasaye abira otwansira goikira nari tuko reikomina kabere omotienyi ogatano na kabere omotienyi ogatano na kabere omwaka wechirububere nemerongo ebere nainye rituko lienyongesa buka soa ime ijomoroberio bwensa kia troyomo turababere tobe tokoba libwa elimo andonsi soto tengerete kikoigura mario kia yabera mbeo manyainga omoroberio bwensa kia obeire gogochaka sitokoba tokorosera rituko liao nyoranga enchera ogochaka rituko nenchera obwenrete koligirelia oboime ngote binga enchera yabene enchera engia yogochaka omoroberio bosegochaka rituko liao ngwetera gotengera omoroberio bwensa kia gokonya kuyale nibene ogochigosoka buseri gokonya kunywa chae kawe iga gonya kwale ni abana bakogenda eskuru tengera omoroberio bwensa kia kuba tokomanya amange na batokenga nare abetega gwetera litukoligoro nigo tokoba togojuteria nabo yokomurekera yairo bolito chinsemo tiri cha magazeti chamanya boyigo gosanga nabageni baito moroberio bwensa kia mashabiki kurwasi county ya Kisii kitutu cha South kitutu cha North nyalibali chache nyalibali masaba bumachoge borabu bumachoge chache bonchali bobasi South Mugirango mwensi so imemoroberio bwensa ke county ya Nyamira tutu masaba borabu West Mugirango North Mugirango boyo ni wonko bali ni bene mabiarero moso ime jomoroberio bwensa kia chinse mostocho kana ine county area ya Homa Bay county area ya Migori county chinde bunachiria cha Nakuru Nairobi mwensi so ime jomoroberio bwensa kia chinse chirichiko chinse chiricha maiko na machemumbo na boyigo ni gotoko bali bene moroberio bwensa kia ni maetawo mbono mwabeire moko bwatoka ekebago mokonya kwerobe ibene ogotimuka eline mochiku yalene asogochaka litukolinde kolento gotabinga imeje moroberio bwensa kia no tokoba tokomanyia gosemye na boigo kogokia kubwatikana nebirenga ebinge tokoba tokomo orekera litukolera kituko elia ijuma ni go tokoba boigo totoma gombaito gochia sechinka chiria chabeire chikonyorwa na bamwabo asobe tokwali bagalia bene naye gosanga 90 na gotuma engora yao gochia enkana ba matebo sinabasani bali babeire bago siria abamwabo enchira bene ngwetera somtandao ito Facebook and ZTV News Digital enseme YouTube and ZTV News omtandao ito www.andiztv.net namba ya SMS 0791928834 rikarane kwa job maangi na kwa chibichechi eboyona maliongia bera wikira senchera ya bene na Bigal Nyanchama Nigeria nenkoro kwa Kerubo Frida mwancho murigereria ni mambingia na ndeto kumira na somoroberio bwensa kia bono mambia nago semeria kwa nuna kwa beire go kuboka bya ubutko bware ngo botambe kwa beire go kwiboka bokia go chaka bene litko liarere kera litko ri Friday mwancho murigereria ni goto go kwaliga ni bene lindeta betosange obwamo kera litkeliga tobwate chintunda isata sentunda ya ntangani toko kwana naye bene twakumanya na rega nitokoreka sense ya Kenya nabayigo twakwali bagalia bene gutura abantu babere batatu baso asomorobele bwensa kya nabayigo kubaganiria litko ligia Manchimuli ya sentunda ya kabiri nigo tokumurikira nsemo ya magazeti nabayigo sentunda ya gatatu nigo kumera na nere Sarah Standish oyogo koletera omorobele bwebwatoke
ekerere mwanchu muri yari tukirigalia ijuma nigo tukurusibira kunyo bie weekend manimete wiki yabereke gotwara mangana mange igonto tete tosaye weekend torosete igeto kwebwa tukakigema igo mwanchu muri geria nabakwenda gusaba gotera kwa ukuriyo nchete bono mambia chikoraga chinsa ibere nobe no gukumirana nere sarastanish abega gukorentera amatera yo asubo ikirano kondo mwanchu muri geria sanga na into ya mashabiki ito speaker rasoro gongoro gusini gotokubaliga ni bene chi county chonse merongene na isano na ibere pini location yago torabairi bago manyanga kibabuge temambia yabono igaba sani boigo mwanchu murigelia tutarkweba mashabiki to kora chinse mochirichia diaspora nimeto mwanchu murigelia akora litkorigoro namangana mange abeire kago korekana igo to basa gusika kurwa somuro belio yiga anto beto kumanya amange asege keke kirebosi kondo mwanchu murigelia nganchire ndako ikibungo kelitko Haikatura bitoko soma kurwa segetabu negia Zaburi asoma kwaye 25 na ibere orochirero rwaye rwa gatano asenga kiyeme chando nantube asekiriri kiaye nambise asema yaye ime nanyimokie ambeke asegetale iguru etabu negia Zaburi 25 na ibere gusoma kwaye 5 akereke bunga kagota tebinga asenga kiyeme chando nantube asekiriri kiaye nambise asema yaye ime nanyimuki ambeke asegetare igoro mwanchu muri getabike ya Zaburi konogotera kwa Daudi ari gusaba nabayigo komotogia omonene kero gosoma kurugabu asinarore ebungo kagotebanga nabe kagoswa ase gosenga nabe kagosaba omonene no komenya ase nyumba yaye amatkonsi abe gakorora obonene bwaye kinga kichonzi mwanchu muri geranere buyanaye oyimuki getambukiro omenye selingana lya Nyasaye emambe yabono iga oyibisase nyumba yayo bwatukubuguma bwago gochia sare kereke bunge kya gatane gatatebinga ekerrabe kokora yonsi nabe gako gutoria achinga kichiri chemichando nabe kako gutubase kiriri kya yako bisasema ya naenda kwimukirelie akobeke asegetare igoro mwanchi muri rene segeto yeito emambia yabonega bwakire job wakire buya Frida kikwabokire chambia mboge tefegima nujinga litukulia berego chaka ase enchera ya bene kurene nujinga omotienyi ugatano na kabere nigo bere otwaliania ase enchera ya bene ne mbura okendu kurende aso sizate banga nigo tere nyase omongurumbia mono ase ngencho ebiro nichingaki nigo bikorwa sare kabisa keroro chingaro ngorwa gusi by the way mugaso bara atoranga bone mbura ya chire na nto chikotabuka kwanyaranga imbura ya beire kego chaigonga rire ndigendrete wonchiriria korende joba abasai bari ba Gen Z ase barenge yani nigo bagendete guchingira kegeranga omuraibinse Dr. William Ruto nabete kagotegerere ikirero kyabo kero kuriere ngalitkolie igoro by the way nabete kagotuguterare chiwizara chonsipi asabete kagotigaria wizara ya manganari chinse chesiko msale mdavadi aratanga imebakia tu kidogo nifutwe kazi ngabana wikira bana igasto gukwana iga job nigo aba waziri wonsipe bari isiko abete kagwaka isiko aba wazire akarto kumulikira oborayi bwaye ruto engane iyo yabetarandike gokoreka ninga kigite kinga kichiri cyoborayi bwaye mwa Kibaki na erenga keri ya ntwaroche kagwaka isiko aba wazire bonsi akaba kagotigaria vice president na boigo omo Anthony General lakini asentunde yiga toroche ngaruto erabete kagotigaria omo prime cabinet secretary bweka na boigo omokonyi bomorayi wense kyorabe ko kwanira kubwatikana getambiri ningana ba Kenya abange baligretinga bosebaka netikoranga yaberige kwana kigwa nendo chinga obeire gawikirania egati yebirenga byabasai balia bekegori ya Gen Z tali abasai boka bekegori ya Gen Z boigombaro boigobara ba Kenya kuko ni kwa ba Kenya kwalinge ngabe gakubuna wizara asingenjo nigo abange baba bere bakubwatanirwa n'amamocho y'ubukurumi abange babo
mbaraba abawikirania obokoreri buna ebwenderete kurende naende ekato kumulikira ingane into yotokoranga nigo uyu olinge umubunge Usuba East akokonje hono mubadi boigoro mwana kirogo obwe kyama keriya ODM chinga kichiri bale kulingolia abawaziri aba nigabete gagote yumura ibwensenga aba waziri aba kwa birotwa wetani asekerengo kemerongo etano nemo asemia niyo turochinga mbali waziri abaya abara bakwirire serikali au kulimira engana turochinga Frida chinga kichine nabo kwa ngane abubani aba bani stili mbatigarete kurende ine ngana abete geko enekyo kurindo chinga boigo ngana abaseba genzi bagenda te kuburi kilinga tuba gutuko budabuka tigabaira nijibesa babeire bagutumika sinjira etali endunge ikigeranga abaye bakubutuko kana babati besa ndo chinga use eni wesera card tiri kubobya tiabana ende babano babe bokumurikira nekyombe kiriake gekora obutuki ase amamangana alengeti obukurumi nabaye kumurikira chimbwa cyabarai EACC nebwenda tekebege kwana kinga kyabere kumurikira aboigo obokoreri bwabo nabo kurigiringa kibesa myanjiro kyasirete babe bakwirerwa egitambukero kubwatikana nerichiko kero kurigereria by the way kwanza abasaye bagote babona kagukora korosie nsemeri ye serikali nene batirimbuke gocha Sechi County sekunde Frida tawatakoranga aba waziri gatia waziri babeta bagwesoki bene na gukwanira igoro yoko akwa kwabo isiko ensemo mu waziri otenerete oborendi adendwa na beta komoto gyomore bwensa ko mwali bagali abene otebanga askere ndo yakolekana ne kumwera linya sayo yoli ala mamuru komende we bagwesokia na malonza waziri abanga osinga babeta bakomoto gyomore bwensa sekambokire asiki Frida ko oroshenga bara kumatembe mona omonto koko butega asiga kino matembe mona igora kini yakarto korigereria maybe by currency belingo liri barorirenga mbabete bakoigwari bagarigia ari gutumikira abakenya lakini mbaba bakolitumika buya eyinga korigereria nkorigirete barasenchire ya mugosa senchire yende nga yesimbya mono murai wense ngwa twegenete ugatochora tokorera abakenya imirimo lakini bono ndushitiko batugwikira ni imirimo akorengana no kugania kwa abakenya bono twanchiranite togendeka askurende no matenga aba waziri abambuga atenderi bagalinde lyo gwetoria ekyageranga ningabete gakubuna cinga kyara bagakorosia wizara usega korosia ekamati ya waziri ende ali bagandiro naende egatia waziri kwena semeremo nemono aba waziri mbaro naro cinga aba Kenya bale gote abanga nigo babere bagwikirania emeremo yabo nemono no waziri oliyo tenerete amangana alengete oborai bwaime abose oyotenete oborai yani oborendi bwaime kisere kindika obera korakananga no ena se obutuki bakorwa nebyombe au niga bera korakananga niga tangaine asengencho yemeremo akonya bakora asigo egati aba Kenya babete bakubolinga abe gako iranibwa ne kone kinga obeire gako agenda no bakori bwa bogo ngana batengora kendrete anemono ime ya yumtandao bose mitandao na rutinga lia Freda Okengo Matiangi biko baligo aturwa n'aba Kenya abange kabone niko tugane timatiangi abegago so ase serikali abegakorobe ya serikali Freda tamanyinga ekerengere kyangire kiki urengani akero kurigereria by the way obokoreri buae Dr. Fred Matiangi mbwa bete boko obu ya kegima anene kerabete kagoso ase wizariri ekiseme ase wizariri y'oburindi ngonga abakenya babere bakomo recognize ase mirimo abere kagokora sikorende ero mwanyene tanya ko bakagwesoke bene kagokwana ndometinga nachigwanchirana ekerarabe gakurangirirwa goso ase serikali ya Kenya kwanza aina ramaburi tutigarite kuboria anyakagwanchirana bagosoa abekagokora emirimo tarigereria ngani ngora ase serikali lakini abegakurigereria ekerero ky'abakenya
ere buyatenga ase edini elia ege Catholic oteranga ukiitwa itika ukiitwa itika iko karangeli kutigwe kile aitike arandara sense meri by the way kerta bato kwanera sense meri yo bani anto batokoranga litukoliri umuraibensa bakagutwara ige ikaro n'abawazire katwara gosome gazeti emambia tukare gazeti ya mukeri getenga the last supper arano ndibetu suninyorete ngane yo torojega bakenya mbago go disappointed by the way utatoa wapi stress ukiwa Kenya ndorochenga nelia semitandao nga aba waziri balimba bete bako ba informed nga ngochi bali ko butemeremo nga kyomuri kibwe gazeti elia bete gakolikanga erinera last supper by the way abaliki na kunyonga turifida ande ntobuate chinchera chuko manyamagana ase igo to basakora kende yonsu numurai okagenga moriki takumanya moriki igakunyonka igako akobaga korengereria ando bagakora busio yes kabisa mwancho murigeria na bokurekerengereria kiago nga nurochenga egetambukero murai wense abetega kuimukia ase ogwa kaisiko abawaziri baye nabetega bakora igetambukere ikia noroche gusino bwatoko semere gucha serikali ya Kenya kwanza asogo kora monchirilio nabigo kwanekia nga ense ya Kenya ngorongeyere sanga na intekeregeria kiago omwanchi murigeria emambia yabonoiga kuna file na manga bera kwanekiwa imene iskero gongo rogusi kwa county ya Kisii na Rally Africa dotraenda wikasi county ya Kisii obocholimbwa babogo korekana sensemeli yekemeli igechae kolenda si county ya Nyamira nige kigambiro kyabete kigotene bene igoro yobocholi obu ogotatianigwa kwa ba director abaya kubatekana ne petition yabetege kobekwa bosibwe kigambiro igo kirabona iga aba director bali baba bagochorwa abaya mbaraba bagotianigwa ase ogosoa abisi inerengane gendete kokorekana se county ya Nyamira timaitinga ekerenga likiaongere kike kubatikana ngane iyo koranga nebwana tukiro mukenya nabwate libagali ali abene ana mono aso kugenda ase ekigambiro usekero umuntu ataraba wisanika oba gako irige tambukiro kelia kelichiko yukwamirelia nyeno gochulete senegetinga kibole ne konekinga obere akonyora obwene bwae igo nduchinga bali bachita sekigambiro no mbabwate libagali abene ende niko babete bakwira libagali dibaire nelichiko kubwate kana kubwatia nabo konekinga babera konyora obwene bwo nchindo chinga bondo yatari baga asekigambiro kebege kubategerera lino konekinga konyora bali obwene bwabo ngoma nchumurigerelia na bokoro kerengeri kyagonye kuri county ya Nyamira naboko tumanyanga nga kikwaro chobo choli bekemeliye chaibwa bete bogokorekana ase chinseme cyo sanga ngona intwe orwekerengeri kyago nga ingi yakogero ubocholi oboiga bwaba bogoteneni gwa igoma nchumurigerelia kolendo manchumurigerelia tukore Juma nimetinga amatanga na mange agokorekana anene keroli tukeliga abantu bakwenya abamu abo kolende job asemambe abono iganto bwateli shabikiri tolitinguka gisakegima Mwalimu Edwards obeire gako bari shabikiri yakigima asomoro bele wensakia nabeteka gosiria ise akora sensemeri ya sunika isa akorkwanga Nelson Mauti Otara nigo tukurwa engora yetu ya bene gocha sensemeri ya Mwalimu Edwards no mongina Eunice Nyango ase ogosiria omugakoye nabo igo nigo tukuru ngora yetu ya bene gocha ase aborokya bonsipi bali babeire bagusirwa no mugakoria nabo iga bana baye Edward Wycliffe na bande buna Eunice wanchumurigerelia engora yetu ya bene gocha ase nsemeli ya sunika ase ogosira kwaye mugaka Nelson Mauti Otara no manchumurigerelia tigato kwarigane rinde tokomanye ayagendete gokorekana asorogongoro wagusi anene ritukori goroni go mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati abeteka kubwatoka chiche basari achichire kerengo gechi million emerongetano nebere naisano naibere ase aborkigwa ba form 1 nabo igo bali abechiskuru chububundi gokwana kura sorogongoro wagusi nigo abeteka kubuli bwasio kokwene kigwa chinga kichoko ena no achibasari echo murikito Joma Angi na Mange
Buna enchera moyo gosira chisemi ase kaunti ya Kisii nigo mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simba Arati abagako bwato kachibasari chekerengo chimilioni 52 uchiasaba orokiwa wa form 1 abali bare ascho skuru chyobo bundi. For the year 2024 to the various beneficiaries across all the 45 wards consisting of VTCs and Form 1s, we are disbursing a total of 77 million in bursaries to 18,000. Nigo abaga kwene kinga buna neruete kwene kinga ngosirare chisemi ase kaunti ya Kisii ase abaga komenta chibesa chikweno ngo chiase chibasari kuruanse chimilioni 145 goika chimilioni 245. As I promised last year, the bursary kitty was increased from 145 million to 245 million. Each electoral ward receiving an average of 5 million shillings, and the fund has been transparently executed through the open by MCS. Elinde ko siria oboibi na boigo obotutukanu chinga kichokona nugwe chibasari niga bagakorwa ogochika. And fraud regarding dispersing of funds were adopted issuance of individual checks to beneficiaries. I now challenge the benefiting students to work diligently and post impressive academic performance. Maiga okwe murungania korwa ase aba MCA asomo gavana kwena na chibasari gochia ase kera award niga bagacheba okweno no chibasari tali bemeremo yaba MCA kurinde nemeremo ya serikali goyetera ase wizara yechisemi. Issues of bursary is not an exercise of MCS. They are here. It's an executive office duty. When things go wrong, these gentlemen and ladies who are here, they oversight our works. I'll report to you guys. Na bagakuru okobori gochia ase abaibori kwene kinga ngotenenera bali nabo yokolenda abana babo buna ebwenerete. We have done our part. Abana ngo chabari kore school. Abana we have done their bit. I want to make a request. Abana twache manyo mwana. Nabaga gusaba obwasyo kuna boigo abana bakuru ashinga chintaka kweguli bagali abene chinga kicho kwegwa ebasari. Onyo mwana tuwe mwana ubora. Nabwo atwe first priority. Nabaga kwene kinga oberega kuliki aborokiwa bonsi ba ECD ase okolikwa kobotambe buna enchera moyo gosira chisemi ase chiskuru choboroso ase boigo abaga korwa eira gochigotabukia obwagachi bwebirasi ase chiskuru echio. We have already employed all our ECD teachers on permanent and pensionable terms. In the last financial year, we managed to commit funds to the construction of ECD classrooms. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mwanchumulilia Ndizi TV nabo amangana bachakoneki wakurwa ase ensemeria yokwalania emeyega bose hall area yokwalania emeyega ya ATC asomu gavana we county ya Kisii abete gakomerana na borokia abanene beje skuru chiria chobo bundi aba egati ya baibuli nabo igo aba MCA nabo igo kubwato kati check chirabe chikwena na gochasa borokibwa abali ya form na boigo bali bit skuru cyo bundi nyoranga bali ba form 2 3 na inye mbabete bakegwa asentunda yende kulende aba form 1 na skuru cyo buna babete bago tigara astoy batokungobera kuruwe kuro egetindi ande mono koria gochia ase balia bako enekinga bako gwatu kachibasari
ngaba kone kinga abana bakwe gwambali ko gwendete ko ndamanya ngani kira kone Frida kolekyo nige tambukerekia kero mugavana weso kebene na boigo gusira chisemi ase orogongo ruagusi ase aborokigwa bali bensemeli secondary gose form 1 na boigo asensemeli chiskuru chobobundi anene bono bali batu bakurukurasi chinga chiri chitali kunyara mbali go chikonyora getamero nga mbali go chikonyora chisemi obwikirano gakera babere bagosirwa ne serikali nere byana ende baimukie egetambukero kyo gokora umukia ase chiskuru chiria na baibuli na baro babere bagosaba kwane kinkora abana babo asenchira ere engia kuno mwanchi murandizi TV kera chikoraga ensa mondo chikomerana nomogeni oyora bega usanga amange anino mono igoro yogo chika kumura ibwense ane mono gechambo kimura ibwense ko baga kubuna kamati area yewizara uyitrafte kusanga nere nomo eshmiwa aha abuga oyo manyire ngariba ligegu liabo basi oyorabe gakwamereria ekirogokeria kibunge ase ebunge eyo yabasi mwaka 2027 nabega usanga nainchwe amange anemono alengete siasa chiorogongo orukolendo mwancho Burundi TV nigo aborokigwa beskuru yobundi yaborabu technical ime county ya Nyamira babeire bakugania obolindi gotingibwa ensemeyo kubwatekana no commentekana kwebikoro byobosari sege koro kyabongo iga abana batababete bagotachirwa nseri tuko bya Jumaine oroboto babeturukanwa no mosara kito wa mangana ya Vincent Onyancha nase skuru yobubundia yaborabu technical ime ye county ya Nyamira aborokiwani gobale no bwoba kubwatekana nebikore byobosari no bosagani ya sensemeye anene ogotacherunse kwa bana baiseka se skuru yegam ase kora kyabongo igani gabana baiseke batatu babeta gotacherwa nseri tukore Jumaine botuko na bantu bagotebekana baroche kaino begete chianga chiabanyanyimbo ilikuwa around saa 6:30 usiku tumelala nikasikia nduru kwa jirani yangu namba 10. Nikasikia nduru, nikasikia mtu anasema unapigia askari nduru mbona unapigia askari nduru? Niliona kitu kama nguo ya polisi ya juu. Abantu abo niko basota nyomba cya baiseka babakorara nako barusia nyomba asabarete nako bakorere kebekyo oika kubora chisimi cyabo magega yo kubatacheranse. So wakapita na hiyo mlango ya Judith, wakatoka na Judith. That one hiyo ndio incident ya mimi niliona, but ingine ilikuwa ishafanyika, walikuwa washachukua Esther hiyo roho ya kwanza huko. Hao wenyewe walitueleza kwa walipelekwa kwenye msitu mwingine huko chini mtoni na wakafanyia hicho kitendo, wakaibiwa masimu zao. Mwingine akaibiwa hadi nguo na suitcase kwa nyumba. Aborokiwa bono nyana boni gobateberuna etali ntunde ntangani yakorebune gokorekana sensemejo aso mwako etabaga korekenga bune kaiga ngia korekanta na getambo kerekende gyonsu korengana abana aba nkeimokere. Kulikuwa na msichana ambaye anafanya computer programming ni class moja na mimi, alirepiwa na after kurepiwa hakuna kitu ilifanyika. Okorena nse ko bolendi no kubara kwetaya no borabwa sensemeyega ngati yebintu bagote abuna byarokane gosegeto bosalia kokorekana. This place is very insecure tonight. Hakuna security lights and so we are living in fear. Unatembea watu wanakushtua. The road leading to the school is very poor. Korengana no mwalimu monegwe skuru yoni gate birumuna wekira boni go mukagero yomoni gabe kirubyara no butukibaimbe nigo bogendrete. Tuliweza kuongea na security wa Nyaramba police station, wakakuja wakachukua one suspect. Na wakati suspect amechukuliwa, huyu hako kwa mikono ya serikali ama ya security apparatus. Kwa hivyo unajua wamefanya kazi mzuri na wataweza kuja kutuambia vile wameendelea kufanya their own investigation. Omukonyo omugambyo isicha James Mongeri nigona nabate bire buno butuko imenigo bogendrete na koganyo boterro kurwa sabana na boigo na baibuli. Leo hii maofisa kutoka OCS kutoka Getare kutoka Nyaramba na Ekerenyo wamefika, wameshauriana na mwalimu mkuu wa shule hii na pamoja tumekubaliana kwamba patrol itakuwa intensified kuanzia leo na kuendelea. Ekyo getikarite bono no kuboria kurwa saboro kyo bweskuru yega oburendi bwabo nkaibore kere bikorobune byarokane comment kana
onsinkenda 12 echipatroli nchikirani gwekira lituko asensemeye kuripoteri ya Ndizi TV kurwase skuru y'obundia ya Borabu Technical imeye county ya Nyamira eritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Nebikorwa byogoichania omwanchi omurigeria ase county ya Nyamira anena ase skuru y'obubundi ya Borabu kerokoranga okubura kobulendi kwa bere gokwene kigwa chinseme cyo nabo igo abana gosaba orokigwa gotacherwanse igo serikali ya county ya Nyamira no kuboligwa ngai mukige tamukiro kyabene ne kyobulendi ase abana balirinde bagenderere komenya obugima bw'abana bigo kwenyorera kiseme nabo igoti uburendi bwogotingwa ase ensemeyo nabo igo abakagirwa bonsi babe bakwirwa egetambokero mwancho muralia on Ndizi TV oroboti no turati kuchira asumoti moko omoke korende gikwirana nimbe kubaiti abuna gotambe gazeti ya The Standard inja sema ya gazeti ni ya Daily Nation toskato nyigarangwira ntarasege keke kerebosyo. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Omoro bilyo bwechigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwogusi Kenya nensenkima egati yalyo konyora namona ababwatani kurwa sechigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge Borabu inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe eta nende mo Steven captain 001 igesigeta senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV omwanchu muri ya television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuririye television yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito icyo kirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida.
anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gento tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga totebe abantu abanene boka gusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabiru muchando yakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo kwa ngokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukurie Juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Manche mulgeri atiangwaria niegweka ase amagazeti elitukolia rekaronda bengo mulikire gazeti ya Daily Nation page nentangani ekarondo che mulikibe gazeti yo ase page yo amulikirete abawaziri babetegwa kwa isiko no murai wense kubwatikana no korobekana kwabagwa kwa nekigwa ase amatko abwangoiga Kora sensemeli yabasaye abali kwemurunganira okina kwebango nabo igo bokolerio bobekorwa ase serikali nigo muri kibigazeti ya muri ketenga nigo marai wense abuli tukole igora betega ko imokia egetambukerekyo ase ebinto bitachikoba abunabire nbo iganiga muri ketenga oyo mobete kagotigara no muwaziri bwa manganali y'echinsi chesko Musalia Mudavadi oyo rabeka gusira ase obokoleri be serikali bo baniga muri ketenga umwatoni general nerenigo abete kawa kwa esiko epeji ya kabiro mwanchi muligerelia anigo Emurikirtengane yoyo wako isiko kwa bawaziri ase korinde umurike gazeti ya murikirtenga litkoligoro nigo umurai winse abeteka kwimukia egetambukiro nabigo ko batuguterare abawaziri bonsi ase abeteka kwanikanga nigo abakenya babere bako Syria ogosemeria kubatkana no bokoreri obube nabo igo amangana arengete obokurumi nigo murike gazeti ya murikirtenga nigo abasae babere bakwa omurai wense pressure ababete bakwa merilia finance bill yo mwaka w'ikiri 2024
iyo kairiro murai wense ko yutuguterare asikurinde batabete bagwisanika n'inganeyo bo baganitie abe gakurigereria igoro y'abakoreri ubwabo iki cyabete gikubairira kuba kaisiko litko ligoro ase page ya gatatu mwanju muri yanegenda kumurikira amangana yo y'abawaziri ase korinde bona maisonsi aligeretie abariki babotambe ase chiwizara abagenda gutwara ubwoba nganigo anaindo murai wense arabe kago tirimuka go chance ase korinde nige muri kibigazeti ya muri ketenga niga bari kibabotambe bechiwizara au bale 50 noyomo baragendererie obokoreri ase okwenekenga chiwizara icho nchigenderere nemirimo yabo ase page ya kane mwanchu murigereria abo igone muri ketenga kibono murai wense abetega kwimukia egetambukirikyo anene ase ba muri kirenga nigo ase oburai bwaye yo kabiri umurai bwense ya Kenya Mwai Kibaki nera betega kwimukira igitambuke ryaso mwaka gwekiri 2005 ase okubabuta abawaziri bonse ase korinde yaberega kwene kyanga ni gobono umurai bwense arachikobaga kwimukira igitambuke ngao kyo gochora abawaziri abarabe nande bagosoa abisi ase ogochigokora emirimo boikano ne muri kerete karaba gosichingwa na babete bagutwara n'abasaya bakenya so mutandao olia X ase abetega koranga nigo abange bagendete komochia serikali ya Kenya kwanza kubwatikana nabo bisabarororo sekunda abasaya babete bakoruge kurunga bagende kokora okurubikana goika amonchireli abere kagokora asikundo muri kibigazete yo amuriketenga amangana naro ratarabaga kakurigererwa anene ogoitwa kwabasaya naboigo okoibwa asenchira iyo botutukano aboigo ase page ya gatano manchu murigereria hane muri kerete nkwana ya bene ya beteke gokorekana ase omtandao le OX anene ase abasaiba genzis abaganete umurai bwense ugotuguterare abawaziri bonse asama boli ale nkororo anene ayaninki yakogera batabete bakorusia abisi umuwaziri bobole mimithikali nturi oyo batega kwibwatirania na mamocho yo kwena na ubuyo botaliabe oboikera nugocha ase abalimi baigo bakaba bakubolia mabolio kubwatikana no mwakili Kipchumba Murkomen oyo oire egasi yogokora yogotenenera amangana yobosombi libagairia bwenete koirwa no muengineer yomanchu murigereria ase page ya gatano ni murikerete amabolio ayo abasaiba genzi bari kobolia omurai bwense chinga kichingwana ase mtandao le OX oyo bago koibora amaiso omurai bwense naboigo kwimukia egetambukiro hoiga ase page ya gatano narimo ni murikerete nga ningi kyabete kagera Musalia Mudavadi akabaka gutigara ase ewizara yamangana yechinse chirichesko magiga y'abawaziri bande gwakwaisikira kere muri getenga nigo murai bwense abeteka gutigaria Mudavadi elinde komokonya ase gukora okubwaterana amangana na bariki babutambe ase chiwizara elinde kwanekanga obokoreri ase serikali ngogendera bole gokorekana aboikira na sekurinde yabete kwani kigwanga obwa mategati yo murai bwense naboigo mokonyoye amboli buya naboigo nigo omo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi arabeka kubakonya ase ogoikerania chiwizara sekurinde muri kibigazeti yo muri kotenga nigo Mudavadi abere ase serikali ase gekegetambe nande nabwato bumanyi bwekerengo keigoro ekere muri ketenga nigo habetega koba omusayo mokekigima kerabetega gosoa ase wizara usekera betega kobe cabinet minister ase kerengo kimyaka 29 omwaka weliwe mochimi kyanda 53 na kyanda nganero lenge omokekigima kerabetega gochaka emirimo yaye kero muri kibigazeti ya muri kertebo igo manchu muri gerelia nganigo asensemeria Attorney General amaboli agendete korwigwa ngani gabete kagwetiye mirimo gosenigo abetenere kagwa kwesiko achinga kiba muri kete ngachinsemo
nigo abisi Attorney General etarabakie gwikirania obokoreri bwaye anenekere bamurikerete omwaka urio eta abosibwe biunge ase committee ya energy yare kuburia amaburi kubatikana no kugora ebinto ase serikali ekero mutuli abeteka gwikirana abosibwe bunge yona bago kwireneria nga abisi yaye tiyari kobage kuburi wakende gyonse na nige serikali ekwimukia egetambukero ase ogotabamanyia kendo mwanchi muri gwikira CPJ ya 5 na limo ndandikero moelio abukumulikira amagazeti litukulia rero mase motoso asigazite the standard epeji entangane kumurikira igoro yechinguru chiaba Kenya inkubwatikananga no kurobekana kwa boko ene kibwaimense icho Kenya ningo umuregwense Dr. William Ruto abeteka kubuna ekamati area yaba waziri na boigo igatia monchurio andata okora boigazete the standard yekubage kuimore yekoiranerera engana babete bakurika asama tukamaiga anamono asbate banga nindagira ya margoba mweros the last supper se bono ubani bwa babete bakone kigwa ali tukurigo tosabosio wikase page ya kabiri gazete ya the standard yekumurekeranga ninkikirete umurai wense Dr. William Ruto kobuna ewizara bosikobuneka materi y'abawaziri kolende niko mulikiwa ziletanga inkubwate kananga noko nabasaiba jenzi koba abakurwa obusumo cheso murai wense nigabeta kubuna ebizara yaye engana bayo wakwereneranga umurai wense okabeire aroro nyagosira Mwai Kibaki nerebo igo nigabete gakubuna ebizara yaye mwaka buchubere na isano yemaiga yaba Kenya kwanga richiko liya lili abete gako ralia ito bauti eregati yo kabeire umurai wense ito bauti alinge yo kabeire umurai wense Mwai Kibaki na Raila no murai wense chinga kiabono Ruto nelinga ulia bete gakubuna sengencho yoko gajiwane ntira abakenya reto wakati kokolende umurai wense Dr. William Ruto nigabeta hotere biriro byabasai bekegoliya jenzi na kubuna wizara tusikuso kwa sepeji ya gatatu gazeti ya the standard nigo umulikibwe gazeti ya the standard tebanga nigo serikali y'umurai wense Dr. William Ruto ase miaka ebere yaberege gweta abere gego tenena ange nekerengeri kyabo ya bottom up economic model korende nigo lituko rigoro abete gakone kinga kobwate kananga nugo teikeranigwa kwegati yebirenga ebinge nigo bono abete kubuna wizara yae nakona libagali abene aso chikorosi wizara ende era chikomokonya ase gwikirania eira yaye monjumurani tuskase peji ya kane nigo ego kwaniranga kubwatekana no korobekana kwabasaye batakwete omoyo nigo bono babeire bakobotereria umurai wense Dr. William Ruto kuiranerera engana yabete geko irwa inse yemiaka emerongo ebere maiga yemiaka emerongo ebere koera nigo bono umurai wense Dr. William Ruto abetabo wakwiranira egekorokeria kyoyo kabere umurai wense Mwai Kibaki buno cyase the standard oyo no murai wense okabera ro Mwai Kibaki nabo waziri bali abete gako Rusia ase ebirogo egatia abo no murai olia otenete kia makeria kia ODM Raila Odinga negatia waziri babete bakorusiwa nabo yoko actinga kisiria bete gako buna ewizara yaye tuskose gase peji area ya gatano niye kumulikiranga nigo bono umurai wense abwenrete kwene kinga ngokiana niare ekerengo kyobo usokiana nirigoli ryobogima nabo kwene kinga nkobekale nkwaro bolemu abalia abakobeke nibo yabo asense icyo Kenya bose investor confidence elinde kwene kinga obera okini ekerengo kyobogima imense icyo ya Kenya tuskose peji ya gatano nemone kumulikiranga nigo abasae bekegoli keliege jenze babetaka konyora obubwi maiga y'umurai wense Dr. William Ruto kobaga kubuna ekamati area yaba waziri asekolende
abete gagotiga abisi yomokonyo ye naboigo omo prime cabinet secretary naboigo tente amangana teshinze jisiko Musalia Mudavadi askolini nsemo ya Kenya nigo bandata komo chumure wense asutiga abisi yo ya Musalia Mudavadi ibata banga nigere mamincha yeri chiko toskose kase page elia page ya 5 na kabire igazeti ya The Standard ni ukwaniranga ni gukwaberukirania amangana abere igachibiringa bibere twabetokwa kolende bono ni gutuganitio kore amange wetania una kwabeire gogo kora abuna baseba jenze tabanto bwate ebing engana etigalete amangana aratigalete igati abo ni gabasaiba abaligetinga abega gwetigia emeremo engana enene waligetinga ekyombekeria IEBC kebe gekorosigwa nawoigo babeire bago saba igati yamangana amange nilikwene kinga obera ochora abawaziri abaronge page ya 5 asena yokorera asemambe yabono nigo muliki gazete The Standard agotebanga nigo umurebwense Dr. William Ruto abwente bono kwene kinga ngochorale abawaziri barabaronge kwene kinga obera konyora obole mukuru wasaba Kenya se confidence ya Kenya inkubwatekananga niga abawaziri abange abeza choranga nigo babere bako mochugwana kwangwa na ba Kenya mwanchu murilia on Ndizi TV abono nabe ingo ikira omwali okumulikira gazeti The Standard ende kwemanya amange nabukugore gazeti elia wanchete erinde obe gukwimanya amange kondo naika watebinga kira chikoraga ensa ya muyabere koraga niga sekretari tambe torabe tukumirana nomogeni icho Harun Abuga oyora botumanya amange nemono astorabe tukumulikira alia amange ndrete ime ense icho ya Kenya ngoma ncho muri tatosa somo tumukomoke ngo batiga magoka ya job aba bagusanga nomogeni biri tukolya rero Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira umurubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ibintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table banners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobokoreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samaga New Sansoram barabara nesteje nene Chigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility.
omogusi ine kwabiri gukuria skuru ingia asura abikira umwana gucingikero cingia cha masomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko toka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho na ryo lichibuliao niko babwati birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebwo